Apakah kamu penderita batuk yang tak kunjung sembuh? Awas! Jangan hanya dibiarkan saja, batuk tak kunjung sembuh dapat menunjukkan gejala dari gangguan pada paru-paru, bronkitis kronis, kanker paru, dan masalah pada jantung. Segera tangani dengan madu fluba. Madu fluba diformulasikan dari bahan alami seperti madu, jahe merah, biji adas, peppermint oil, dan kencur yang pastinya aman dan tanpa efek samping. Untuk pemesanan, klik tombol ambil promo dan isi formulir pemesanan dan kamu akan mendapatkan promo potongan ongkir dan potongan harga.